Hai semuanya, selamat datang kembali di Supo Channel. Di video kali ini, saya akan membuat konektor masker hijab dari plastik kresek. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah plastik kresek berwarna hitam yang diselipkan ke dalam plastik kresek berwarna hijau. Lalu dilipat menjadi dua dan disetrika. Inilah hasilnya. Plastiknya akan berwarna lebih pekat dan lebih tebal. Dan sekarang saya akan menyetrika plastik berwarna merah untuk membuat hiasan atau bunga untuk konektor maskernya. Biasanya kalau saya menyetrika plastik kresek itu suhunya di nomor 2 atau wall dan dialasi dengan alas yang tebal agar plastik tidak mengkerut. Kresek yang sudah disetrika lalu dipotong sesuai ukuran yang tertera di video. Di sini saya akan membuat 8 kelopak untuk bunganya dengan cara plastik kresek dilipat berbentuk segitiga sebanyak 4 kali. Di lipatan keempat, lipatan dibuka kembali. Lalu digunting berbentuk kelopak bunga. Dan inilah hasilnya. Kelopak berjumlah 8. Sekarang kita menggunakan korek api. Kelopak bunga dibakar di bagian tengah kelopak seperti di video. Lakukan secara berulang ke semua kelopak bunga. Dan inilah hasilnya. Plastik kresek berwarna merah dilipat menjadi 2. Lalu di bagian lipatannya digunting lalu digulung dan dilem. Sekarang kita tempelkan plastik yang sudah kita gulung tadi ke kelopak bunga yang sudah kita buat.
Dan inilah hasilnya bunga untuk hiasan konektornya. Sekarang kita akan membuat daun untuk hiasan bunganya. Kresek dilipat menjadi dua dan digunting berbentuk daun, dan pinggir daun digunting sesuai di video. Dan hasilnya seperti ini, seperti daun. Dan sekarang kita akan membuat konektor maskernya dengan cara plastik kresek berwarna hijau dilipat dan dilem agar tidak lepas, dan lakukan juga di lain sisi plastik kreseknya. Karena tadi saya membuat video tapi videonya error, jadi ya cuma ini ya. Dan inilah hasilnya yang sudah dilipat tadi. Maaf ada tanda-tanda itu karena tadi saya membuat video tapi videonya error, jadi ya sudah, beginilah hasilnya. Dan ini bunganya ditempel di konektornya. Saya membuat 3 bunga. Inilah hasilnya. Maaf jika kurang rapi karena ya serabut-serabutnya belum saya bersihkan. Dan sekarang kita akan menempelkan daun menggunakan lem ke konektor maskernya untuk mempercantik bunganya. Berhubung saya tidak punya kancing, jadi saya menggunakan plastik kresek untuk menggantikan kancing. Caranya, plastik kresek dilipat beberapa kali dan digulung. Dan digulung menyerupai kancing. Bagian yang panjang itu harus dipotong ya. Dan seperti inilah hasilnya. Plastik kresek pengganti kancing. Kita tempelkan kancing yang sudah kita buat tadi ke konektor maskernya menggunakan lem. Dan tara, ini hasil akhirnya konektor masker dari